warahmatullahi taala wabarakatuh. Basobok baliak di channel Ajo Ibrahim Gombak Sati. Salam Ajo, salam Piamani, salam pisau panguih. Ni, tahun bara Hijriah ni? 43. Dek karano kini ko 1 Syawal arati bana Lebaran Idul Fitri, mangko Ajo sekeluarga, ma keluarga Ajo? Nah, perwakilan ka Ajo dulu. Keluarga Ajo. Betul, Lai? Salamaik Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah, mohon maaf lahir dan batin. Oke, lanjut. Kawan ni pada Ajo ka surau. Lel. Iko dunsanak Ajo, ya. Paling jelas. Itu si Ari, Ari, Ari. Ari, eh. Ari, eh. Cen, Bang, adik. Nah, dulu cen aja. Dek, itu. Jadi, untuak dunsanak nan masih di rantau, nak taragak baliak ka kampuang. Ha, rugi baliak ka kampuang, bilo lai. Selagi umua panjang, badan sihaik ko, rezeki murah ko. Gas, gas. Gas, Lel. Jadi, rencana perjalanan ka Surau Jambak tu dak terlalu jauah. Di mana ya? Ajo, Ajo, majulah, biar masuk ah. Majulah, Surau. Samo. Pek, pek, Jo. Ajo, solan eh. Yo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Allahu akbar. Walillahil hamd. Ulang, Jo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Terus, terus. Allahu Akbar. Abak lalu, pas. Abak. Abak. Lalu kito balari, Lin. Hah? Masalah nak? Dah. Sampai ni lagu nak? Ndak. Lecahnyo. Ya, dua, tiga. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.